church in the world. យើងត្រូវដឹងថានៅពេលដែលព្រះយេស៊ូវយាងមកផែនដីនេះនៅក្នុងពិភពលោកយើងទាំងមូលហ្នឹងអ្នកជឿព្រះយេស៊ូវហ្នឹងមានគេហៅថាមានដូចជានិកាយតែមួយ After that, church was divided into two parts. One thing is Roman Catholic, the other church is Eastern Orthodox Church. Eastern Orthodox Church is a religion of the Russia and Greek. And this Roman Catholic Church is called Catholic. So the church was divided two parts like this. ដូច្នេះហើយនៅពេលដែលព្រះយេស៊ូវយាងមកផែនដីហ្នឹងកាលមុនហ្នឹងមាននិកាយតែមួយប៉ុន្តែក្រោយមកវាបែកចេញជានិកាយពីរទៅគេថារ៉ូម៉ាន់គេហៅថាគាត់កាន់កាតូលិកហើយដល់ពេលមក Eastern នេះ Eastern Orthodox Church. Eastern Orthodox Church. Yeah, Russia and Greek. វាមានប្រទេសរុស្ស៊ីមានប្រទេសក្រិក like that. ផ្សេងៗទៀត Like that. And after that, from the Roman Catholic, the church were divided into the many parts as a Reformed church, right? And now there is a now all our modern church belong to the kind of Reformed church, the Presbyterian, Methodist, the baptism and the Pentecostal. Yeah, like this. ដូច្នេះយើងមើលពីមុនបែងចែកជាពីរបែងចែកជាច្រើនផ្នែកទៀតមានអូកាតូលិកមាន No, not Catholic. This one Old Catholic. Yeah. So Presbyterian. The Baptist and the Methodist, something like that. ដូច្នេះវាមាននិកាយជាច្រើនមាន Presbyterian មាន Baptist Korean, most of the Korean church and Korean missionary belong to Protestantism, right? This one. Presbyterian church belong to Protestantism. ដូច្នេះនៅប្រទេសកូរ៉េគេច្រើននិកាយដែលពួកគាត់កាន់ហ្នឹងគឺ Presbyterian ហ្នឹងគេនិកាយចាស់ទុំ So your missionary belong to this religion, right? Your missionary. ដូច្នេះ Your Korean missionary. វារបស់ពួកបងដែលស្វែងគុំមកថ្ងៃហ្នឹងគាត់ចេញពីនិកាយហ្នឹង Presbyterian ហ្នឹងតោះថ្ងៃមិនថ្លៃគុំនៅវិហារមែនអត់ចឹងតែនៅវិហារហ្នឹងគាត់ចេញពីនិកាយហ្នឹងមកនិកាយចាស់ទុំហ្នឹង So among the church, which church is pure? យើងមើលក្នុងចំណោមនិកាយទាំងអស់ហ្នឹងក្នុងចំណោម Okay, yes. Which church is right and which church? ព្រះវិហារមួយណាដែលជាព្រះវិហារល្អបរិសុទ្ធមានលើ Most holy and the right church is First Church. ដូច្នេះព្រះវិហារដែលត្រឹមត្រូវព្រះវិហារដែលជាមូលដ្ឋានគឺព្រះវិហារដែលជាយបងលើត្រឹមត្រូវនោះគឺព្រះវិហារ Christian នេះ Because when the Jesus Christ came to the earth, there is a Jesus Christ disciple Peter and the Paul and the John and something like that. And at that time, the gospel is so pure, right? ដូច្នេះយើងត្រូវដឹងថាការព្រះយេស៊ូវយាងមកសង្គមជំនួសធ្វើបាបក្នុងលោកកាលរបស់ពេលវេលារបស់អង្គយាងមកហ្នឹងមានតែនៅពេលវេលានោះសិស្សរបស់ព្រះអង្គហ្នឹងសុទ្ធតែមានអំណាចមែនអត់អាចព្យាបាលអ្នកជំងឺបានអញ្ចឹងបានន័យថាការនោះគេអត់តបែងចែកពីនិកាយទេ But nowadays there is no that kind of pure church. ដល់ឥឡូវវាបែងចែកនិកាយច្រើនទៅសិស្សគឺមិនដែលជឿព្រះឬក៏គ្រូវិលជាច្រើនតែនៅក្នុងព្រះវិហារនោះក៏មិនអាចមានគេហៅថាមានអំណាចនៃការឋានព្យាបាលដល់អ្នកជំងឺដូចមុនដែរ Second pure church is like this. Yeah. The worst case is a Roman Catholic and the Eastern Orthodox. This is the worst church. Bad. Too bad church. ដូច្នេះយើងមានយើងដឹងថាព្រះវិហារនៅបន្ទាប់មកហើយគេបែងចែកព្រះវិហារជាពីរហ្នឹងអញ្ចឹងព្រះវិហារនោះវាលែងល្អដូចមុនណា Compared to the Roman Catholic and the Eastern Orthodox, Protestantism like Methodist, Baptist and the Presbyterian is more better. But compared to the pure the church, they are not so good. ដូច្នេះយើងមើលការបែងចែកនៅព្រះវិហារផ្សេងៗហ្នឹងយើងគិតថាក
ការដឹកនាំរបស់និកាយផ្សេងៗហ្នឹងវាគិតថាវាជាការដឹកនាំមិនដូចជាមិនអាក្រក់ប៉ុន្តែក៏វាមិនល្អដែរ Really? So number one is early church. Number two is Protestant. Number three, worst case, Catholic. Yeah. ដូច្នេះវាមាន3ដែលពេលវាដែលយើងអាចគិតថាល្អទី1គឺយើងដឹងថាល្អហើយគឺពេលវា Christian Church ហ្នឹងហើយក្រោយមកវាមាន Presbyterian ក្រោយមកវាមាន Eastern or Roman Catholic. Catholic. Worst case is Catholic. វាមានកាតូលិកមួយទៀតអញ្ចឹងនេះជាសុទ្ធតែនិកាយធំៗ But some people say, our church belongs to Protestantism. That's why we could be saved. But it's not right because Protestant, most of the people didn't get the salvation. Just some people get the salvation. That's the problem. ដូច្នេះយើងត្រូវដឹងថានិកាយ Protestant ហ្នឹងមានមនុស្សជឿព្រះអង្គនឹងច្រើនមែនទែននៅក្នុងនិកាយនោះប៉ុន្តែក៏មានមនុស្សតិចអ្នកណាស់ដែលបានទទួលនូវសេចក្តីសុខ That's why we should belong to early church. They just focus on true gospel, true doctrine. Yeah. ដូច្នេះហើយយើងត្រូវតែវិលបែរមកថ្វាយបង្គំព្រះនៅក្នុងព្រះវិហារ Early Christian Early Christian. ព្រះគេហៅព្រះវិហារដំបូងបើនេះថ្វាយបង្គំព្រះយេស៊ូវគឺជាព្រះវិហារមិនទៅថ្វាយគុំតាមនិកាយ Okay. So okay. Okay. Okay, I will show you the other things. You know the Revelation chapter 2 to chapter 3. There is the 7 kinds of the church. Revelation. ដូច្នេះនៅក្នុងព្រះគម្ពីរ This one epistle or Revelation chapter 2 to chapter 3. នៅក្នុងព្រះគម្ពីរវិវរណៈចំពោះ That 7 church stand for all kinds of the church from the beginning to the end of human history. យើងមើលមានព្រះវិហារចំនួន7ដែលតំណាងឲ្យនិកាយនីមួយៗ Among them, the Bible said like this. Okay. Verse 1. Moi. សូមអាន Revelation chapter 3 verse 1. Moi pi pai. ខ1ចូលសរសេរផ្ញើទៅទេវតានៃពួកជំនុំដែលនៅក្នុង Sardes ព្រះដ៏មានព្រះវិញ្ញាណទាំង7និងកាយទាំង7ទ្រង់មានបន្ទូលសេចក្តីទាំងនេះថាអញស្គាល់ការដែលឯងប្រព្រឹត្តហើយគឺដែលឯងមានឈ្មោះថារស់តែស្លាប់ទេ Sardes said, I'm alive. But Bible said, you are died. You are died. You are dead. I'm sorry. You are dead. នៅនោះគេសរសេរថា Sardes ហ្នឹងសរសេរថាគាត់ហ្នឹងមានជីវិតរស់នៅប៉ុន្តែនៅក្នុងព្រះគម្ពីរថាអ្នកឯងហ្នឹងបានស្លាប់ហើយ That means they are not true church. នេះមានន័យថាការសរសេររបស់គាត់នេះគឺមិនមែនជាសេចក្តីពិតមកពីព្រះអង្គ Okay, Sardes church is not true church like this. And what about the other church? Last church is called Laodicea. Verse 15. Verse 4. Yeah, like this. Okay. 14. Okay, let's read together. Moi pi pai. ចូលសរសេរផ្ញើទៅទេវតានៃពួកជំនុំដែលនៅក្រុងឡាវឌីសេព្រះដ៏ជាអាមែនជាស្មោះបន្តស្មោះត្រង់ហើយពិតប្រាកដជាតាមការដែលព្រះទ្រង់បង្កើតមកទ្រង់មានបន្ទូលសេចក្តីទាំងនេះថា What did the Bible say? What did the Bible say to them? Laodicea. Oh, no. Verse
verse 15. Yeah, 15. Okay. Moi pi pai, moi pi pai. Anh có ca đã anh phơ hỏi thà anh mình trò trẻ có mình đào thò anh cho chất ai bạn tuôn trò trẻ rư đào đầy. Bible said you are lukewarm. Lukewarm means not too hot, not too cold. Náp ra vì bạn trẻ thà dưỡng mình bị trẻ hỏi có mình cái đại rồi. Not too hot, not too cold. So Bible said, if you're not too cold, not too hot, I will throw away. I will throw away. Bible said like this. Moi pi pai. Đôi chân ta đưa anh con tay sơ của nó có mình bên tự chết có mình đau khó lúc anh mình chết anh chân hoặc anh đời. What did the Bible say? If you're not too cold, not too hot, that means you are not too God-centered, not too world-centered. So at the time, I will throw away. You should belong to me, or you should belong to world. Yeah. ដូច្នេះហើយប្រសិនព្រមទូលបញ្ជាក់យើងតាមនៅក្នុងព្រះពីរវិណាចំពោះ3ខ16នេះប្រសិនបើយើងមិនបញ្ជាក់មិនក្តៅបានថាជឿព្រះអង្គខ្លះទុកចិត្តលើលោកីខ្លះនៅពេលដែលព្រះអង្គជំនុំព្រះអង្គនឹងតម្លាក់យើងចោល This Laodicea church stand for modern church these days, because Laodicea church will appear at the end of the world. Bible said, right. ដូច្នេះហើយព្រះទូលព្រះអង្គបានបញ្ជាក់ថាអ្នកដែលមិនបញ្ជាក់មិនក្តៅហ្នឹងគឺមនុស្សដែលនៅចំនួននេះបានន័យថាមនុស្សចំនួននេះគឺគេជឿព្រះចឹងហើយ So now this day church said, I believe Jesus Christ, but they didn't get the salvation, even though they said like this. They are not too cold, not too hot. Even though they said, I believe Jesus Christ, but they didn't get the salvation. ដូច្នេះយើងដឹងថាមនុស្សចំនួននេះអត់តែយើងប្រកាសនឹងអយជួនកាលគាត់អាចទទួលជឿគាត់និយាយពីសម្ដីទទួលជឿប៉ុន្តែនៅក្នុងចិត្តគាត់ហ្នឹងអត់បានជឿលើអង្គព្រះគ្រីស្ទ And some people really got the salvation, but even though they got the salvation among the church people, but they didn't focus on the God's works, God's will. Instead of that, they just focus on their will, the plan, right? After getting the salvation, that's why the Bible said, "You are not too cold, you are not too hot." ដូច្នេះហើយក៏មានបងប្អូនខ្លះក៏គាត់ទទួលបានសេចក្តីសង្គ្រោះដែរប៉ុន្តែបំណងចិត្តរបស់គាត់ហ្នឹងមិនបានប្រគល់ទៅលើព្រះអង្គទេដូចថាគាត់នៅមានបំណងមានផែនការលើកខ្លួនគាត់ឡើយមិនបានប្រគល់ផែនការនឹងឲ្យព្រះអង្គជាអ្នករៀបចំ That's why this verse means two kind of things. One thing is regarding the salvation. The other thing is regarding their sincere Christian life. ដូច្នេះនៅក្នុងព្រះគម្ពីរនេះបង្ហាញយើងអំពីចំណុចគឺបញ្ជាក់យើងអំពីការទទួលបានសេចក្តីសង្គ្រោះហើយនឹងអំពីជីវិតដែលយើងជាគ្រីស្ទានត្រូវធ្វើ And the 2 Timothy chapter 3 said like this: at the end of the world, the churchgoer will getting corrupt, and you should be turned away from them. Bible said like this. នៅក្នុងព្រះគម្ពីរទីម៉ូថេខ្សែទី2 Okay. Chapter 3 verse 1. នៅក្នុងព្រះគម្ពីរទីម៉ូថេជំពូក3ខ Moi